Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Feliz meinta, awe djasabra dies di mei 2014, un dia promé ku di mama. Anto sede ta kayente aki, hendenan ta drenta sali, kumprando nan lòt pasobra nos ta den pleno Mamai Special. Chris ta kore rònt, Jeff ta kore bai bin. Aki den ta drùk. MFK, Movimento Futuro Kòrsou, un bia mas kompañando un festeho ku mi ta kere nos a stima nos mama aña den aña afó. No tin un no tin un switch pa paga. Ata aki nos tin Carlitos Monk tambe, ex minister di Pueblo Soberano, tambe gana drenta den salanan di un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan. Monk, e koko bo bai laga atras ei ta sirbi. E ta bebiendo un kòfi aki, shownan e ta join un rato tambe un beki. Awe, dies di mei, sede di MFK habrí for di nuebe or di meinta te ku kuater or di atardi, shownan Mamai Special. Tres lòt paga bintisinku florin. Un deskuento adishonal riba e proyekto kaminda tres di yüli dos famia ta bai gana un outo. Ah, Chris, esaki ta pa Crips. Ah, Chris? Bis'é bai kopi'é Bai wak na kua evento live e ta papia. Dos famia ta bai gana un outo. Anto esei ta tres di yüli awor na momento ku Bièchi Nashonal di Landsloterij hunga i na momento ku e number, e promé premio i di dos premio ta konosí, Nos lo sa tambe ta ken ta e orguyoso ganadónan di e dos outonan, un Hyundai Accent promé premio i un Hyundai Eon di dos premio. I awe te ku kuater di tardi nos ta kina. Bini, nos mes ta kinanan, pasa na Saliña, Lindbergweg, banda di Studio 99, pasa ranka bo blachi i den e kuadro di Mamai Special, selebrando Dia di Mama mañan 11 di mei 2014, Abo ta haña e deskuento adishonal kaminda bo ta ranka tres lòt paga 25 florin so so. Tres lòt ta balor di 30 florin, pero bo ta paga 25 florin so so awe te ku kuater di tardi. Ta e mamanan ta gana drenta aki, ah? Señora dal bai. E mesa ta aya. I ku su yu tambe. Dushi kor a ranka un lòt pa mama, ah? Ah? E yu ta i ranka e lòt. P'e mama i asina ki nos stay te ku kuater di atardi awe aki na na Lindbergweg banda di Studio 99 na sede kantoor di MFK kaminda ku abo, papa, tata bo por ranka e blachinan i Dios sa bo ta rankando e lot ganadó di 3 di juli kaminda bo ta bo ta multipliká e E dies florin so so ku bo paga awe, anto bo ta felis ganadó dje un dje outonan di MFK. E fundraising ku ta tuma lugá 3 di yüli awor, kaminda dos famia lo gana un outo. Nos ta hasi dos famia kontentu. Shownan awe nos programa un análisis riba tur lokual ta akontesiendo. Un Kòrsou ku dia pa dia mas medida anunsiá. Shownan, no lubidá, sinku di febrüari nos a mèldu ku nan ta preparando paketenan di medidanan adishonal. CFT tabata ta di bishita den Komishon Finansiero. CFT a reklamá ku gobièrnu no a kaba di pasa tur. e medidanan ku nan a primintí nan. Ke men, ora nos ta diskutí over di e medidanan ku a pasa kaba, ku a desbalansá henter e ekonomia, awor ta resultá ku pueblo ta haña tende ku finalmente tin mas medida ku ta prepará kaba den kuadro di e maneho ku e gabinete, e gobièrnu ku a kuminsá for di Betrian, no lubidá, ta prohibí pa lubidá, a kuminsá for di Betrian kaminda Jardim, manera boso sa, a kana subi kas di gobernadó dia 29 di sèptèmber 2012, huntu ku Betrian, huntu ku ah, Chuchu Smith, ke mas? Bodok, kuater persona ku a wòrdu instalá den un gabinete interino, anto finalmente nan a kuminsá prepará paketenan di medida, medida i mas medida, un tras di otro, kontra e pueblo aki. Nan a pasa nan, seguro médiko básiko, OB oumento di 6 pa 9%, grondbelasting, ma tende nan ta diskutí e dia aki over di grondbelasting, pero dia grondbelasting a wòrdu tratá den parlamento, tabata ta ya kaba aña pasá. E pakete di oumento di grondbelasting no kos aki. Fe aña pasá nos a kritiká, nos a refutá tur lokual awe a wòrdu prepará pa un dia mas dal abo un golpe ja, ekonómiko, kaminda ku un gobièrnu sin kreatividat, e úniko kos ku nan tabata sabi di hasi pa subi nan sifranan den balanse finansiero tabata ta pasa mas i mas belasting. Anto, kiko e realidat awe? 19 luna pasa, krísis ekonómiko na Kòrsou, desempleo subi te ku 13%, sifranan di turismo ta bahando kompará ku aña 2011 i 2012, kriminalidat ta kibrando tur klase di rekòrt, kompará ku aña 2002, 2003, 2004, anto e realidat ku tin un gabinete sin ningun klase di vishon. Awor, di kon no tin vishon? Obviamente no. Un hòmber di 800 voto sintá komo promé minister, un lider polítiko ku ta fayesé, anto un organisashon polítiko ku kier sa nan a adoptá outomátikamente e votonan i de paso tur lokual a wòrdu primintí durante 9 aña largu dor di e organisashon polítiko ku ta enkabesá asignatura di gobièrnu aki, nan ta hasié 180 grado lo kontrario. Anto, e no a kuminsá ku Asjes, el a kuminsá ku defuntu. Defuntu a pidi pueblo, esun ku a vota p'e, pa konfi'é pasobra e tin un plan, anto esaki ku e ta hasiendo. Shonan, esaki ta e resultado di lokual e tabata sa kiko e ta hasiendo. Felizmente. Anto, e realidat ta ku awe, whatever, nan a disidí den e kuater murayanan ariba den e ofisina ya, den Gomezplein, sea ku formadó di gobièrnu, esaki ta e resultado. Ata ku e programa di gobernashon a konkluí den un pais, den un krísis ekonómiko, den un pais ku desempleo reinando, tur kaminda, bo ta wak, bo ta sinti. Forsa di kompra baha totalmente den nos komunidat. Di kon? Pa motibu di medidanan desbalansá. 13% di nos komunidat ta desempleá. 10 mil hende sin un empleo. Mama i tatanan ku no por kumpli ku pago di nan resibonan ku ta drenta na kas. Nan no por paga nan hipotek di kas. Nan no por paga nan lening di nan outo. Nan no por paga skol i tur lokual ta drei rondó di nan ma, di nan yunan, ku un dado momento nos tur komo tata, nos tur komo mama, tur dia, si mi tende nan papia, nan ta trata di resolvé tur lokual ku nan den nan hubentut tabata tin tekort na dje, tabata tin nesesidat. Nos tur komo mayornan, tur dia di nobo, ta trata pa nos yunan no pasa den lokual nos a pasa. Pero un mama òf un tata. Un pareha, mayornan ku yunan awe den un pais kaminda tin un gobièrnu formá a base di traishon, un gobièrnu formá ku interesnan personal ta prevalesé tur dia. Bo ta wak e tòg? Kasá haña trabou na Banko Sentral. E ta bo beleidsmedewerker. Bo ta saliendo fe fòrti? Ki purá tin? Felis meinta. Bon dia. Ki purá tin di move e beleidsmedewerker bai Banko Sentral? Miedu? Gobièrnu por kai kalke ora? Òf mester a krea un vakatura mas pa un hende den fòrti? Anyway, e argumentonan pa e tuma su desishon irelevante na e análisis ku nos por saka for di e solo echo, e mero echo, ku ta e interes personal tur dia ta esun ku ta prevalesé. Anto, e mayor, e mama, e tata. Hopi bia e mama ku awe tin un ròl di tata plus mama. Ha? Felis dia, éksito! T'esun awe ku ta perhudiká den e sosiedat aki. Perhudiká. E ta sin trabou. E ta na kas. Te na ora e tin trabou, a te awor den un restorant kaminda tur dia bo tin ku bringa pa bo por tin un dia satisfaktorio. Pasobra, no opstante bo tin e trabou, bo tin ku tin entrada, bentanan, pa na un dado momento bo por kuida e trabounan ku tin awe. I esei ta lokual tampoko no ta sosodiendo. Sifranan di turisto turismo kayendo. Kontinente norteamerikano, sifrasnan ta bahando. Venezuela, desastroso. Shownan den kuaresma no. Tradishonalmente na Kòrsou, durante e último binti trinta añanan, Ta turista venezolano ta yena práktikamente tur nos fasilidatnan hotelero. Awe, kuaresma pasa. E periodo di vakashon a pasa. Shonnan, no tabata e kaso. No tabata e kaso. I asina aki, bahando sifranan di turismo, nos ta wetando den e mundu di hospitality, e mundu di horeca, Nos ta wetando e gòlpinan tambe ekonómiko. Afan di un gobièrnu pa nan drecha sifras finansiero. Anto, wanta bo kurpa, paso Jardim lo sali bisa bo ku den aña 2013 e tabata tin un surplus. Awel shonnan, mané bo tende bisa ku ta tin un surplus den 2013? Kuminsá saka e sòm ku el a kue sèn for di bo saku pa e por anunsiá ku el a spar te ku el a sobra sèn den kaha di gobièrnu. Bo sa kua sèn? E sèn ku eigenlik men ta tin nodi di sak'ele for di den bo saku. E sèn ku eigenlik e mester a laga lora den ekonomia pa awe bo no ta pasando den lokual bo ta pasando. Pero ya, ora bo ta biba anhelando, anhelando, anhelando e lokual ku bo tabata tin, por ta sed di dje, bo kier a goberná e pais aki atrabes di oportunidatnan, pasobra es ku tin ku goberná nos pais bou di tur sirkunstansha, mester ta esun ku abo a eligi. Anto, wak e bon. Jardim ta sekretario general di Finansas pa hopi ai, sigur despues di dies di oktober. Pero promé ki esei e tabata hefe di finansia. Aparentemente manera ki semper a anhelá p'e sinta riba e stul di e mandatario. Pa e ta e mandatario. Anto, un manera of otro, el a logra esaki tambe. Até sinta ei. E no keda kana e ruta tradishonal i e ruta obligatorio. Paso kua e ruta ei ta? Buta bo mes elegibel. Buta bo mes riba un lista pa na un dado momento pueblo duna bo e konfiansa. No un par di gai sintá den parlamento òf e ladron di asiento. Bisa bo ku e ta konsiderá abo e mihó persona. Bo ta karga e outoridat moral pa goberná e pais aki. Pero sinembargo, pueblo, e ta sinta einan. Anto e medidanan ku el a tuma tin nos Kòrsou kaminda e ta. E medidanan ku e gabinete aki, e koalishon aki den parlamento a tuma, di Partido Nashonal di Pueblo, e ladron di asiento Glenn Sulvaran, Partido Pais i Pueblo Soberano, tin e pais kaminda e ta. E dosnan ku a tumba e gobièrnu na aña 2012, ougùstùs, Dean Rozier ku Eugène Cleopa ta nan tin e pais aki kaminda e ta. Glenn Sulvaran, kòrta, Partido par su asiento. Ta e tin e pais aki kaminda e ta. Ku su minister ku úniko kos ke sa di hasi ta subi belasting. Pa su kaha di gobièrnu por tin mas sènt. That's it. Zero kreatividat. A defektonan di su maneho, e efekto di e gobièrnu aktual, Betrian, Hodge i awe Asjes, pasobra ta e mesun gobièrnu. Nan a purba tur tipo i kos, gobièrnu interino, gobièrnu di nuebe profeshonal, ku a primintí ku den seis luna nan tin resolvé tur problema di e pais aki. Awèl, mira e solushon di problema. Loga tabata un pakete di problema ku nan a pasa nos komunidat. Nan a skohe? Nan no a skohe. Nos no a skohe niun di nan. Ashes, e ta skohe dor di bo? E tin e derecho di goberná, pero e ta goberná. I e realidat ta ku den e pais aki, miéntras no tin un reforma, kaminda demokrasia ta brinda bo e poder apsoluto, ku na momento ku abo ta disidí komo pueblo, abo, bo potlood ta skohe, nunka, pero nunka mas den bo bida, Un persona cu a perde un eleccion no por ta sinta ta gobernando bo pais. Paso un perdedor tin rencor na bo. Ba caba di rechasele. Pero sinembargo den nos sistema democratico awe e tin stoel p'e cay sinta goberna bo. E cos aki simplemente no por. E no por. Mester cambia structura. Abo mester scoge y bo poder mester ta absoluto. Absoluto. Abo ta dicidi. Abo, su mayoria, ta dicidi. Y esey ta e resultado di un eleccion. Tin un ganador. Tin un perdedor. E ganador ta haña stoel p'e goberná. Dikon? Pasobra e ta bo eskoho. Ta un mayoria ku ta duna konfiansa n'e ganador. Anto e koki? E lo kòrta di dos banda. E ta pa Schotte bira promé minister? No, paso dia mi pèrdè paso bon ke mi, mi no t'ei. Mi lo ta e pèrdèdó. Pero dia e ganadó gana. Ku e konfiansa apsoluto di bo, ta e lo goberná bo. No the other way around. Anto awe lamentabelmente den e pais aki nos ta bibando un demokrasia kompletamente scheef. Schuin. Van der Horst, ken esei? Navarro, unda e ta? E ta duna kara na tur lokual ta sosodiendo tur dia? Ashes. 12 aña den politica, en por a bula mil voto durante 12 aña. Pero sin embargo, ate si ta cu 800 voto ta gobernando bo. No por toch? Huh? Balborda, ta ken a bin cu esey? Di unda el a sali? Ki autoridad moral e tin pa goberna bo pais? Mi a comprende, esey ta unico cos cu e ta preocupa ta wak e tio di dje unda e por butele p'e trapa e. Wegenfonds, mi a comprende awor ki ta Bureau Telecomunicatie, shownan un bululu. Nos airport, categoria dos. Bon dia señora, cua bay? Feliz meinta. Categoria dos. Na 30 19 luna pasá yen fanfaria ta tilda Charles Cooper ku ta su falta. Ku airport a wòrdu di downgrade di kategoria unu pa kategoria dos. Lo logá ta Maurice Adriaans komo minister den Antias Hulandes, gabinete de Jong Elhage a skonde rapòrt di aña 2008 kaminda a indiká ta kuantu drawbacks tabata tin den departamento di aviashon i tambe rondó di nos airport. Un airport ku a wòrdu konstruí i a wòrdu entregá na aña 2006. Kan kain problema djis 2 aña despues. Un di olefante blankunan mas ku nos komunidat tin ku deal kuné. Un airport ku nan ta bisa ta bal 43 mion dòler, pero ami no ta weta ni unda ta bal e 10 mion dòler ku awe nan ta bisa ta bal 43. Shonnan, kategoria 2, 19 luna pasa. Kiko a pasa? Ki dia ta bai kategoria 1? Kiko nan ta hasiendo den gobernashon? Biahando so. Stanley Palm, na unda ta? Chris, unda ta? Hong Kong. Drenta den un reunion públiko 3 siman pasá pa papia over di kuponan di trabou. Papiando over di ekonomia, el a schors e reunion pa 3 siman pa despues drenta un avion bai Hong Kong 9 dia. Esaki ta e minister di ekonomia preokupá ku e ekonomia stanká den nos pais. Loke no, e ta preokupá i el a bai un konferensha kaminda ta bai papia over di fraude den ID elektróniko. IP adrèsnan ku por wòrdu falsifiká pa bainanan wòrdu echá den un komunidat. Anto, bo minister di ekonomia, den un pais ku un desempleo di mas di 13%, 10.000 hende zoek, buskando, solisitando, hendenan, hóbennan ku preparashon HBO, WO, ta solisitá na mas di 20 lugá, no ta haña kontesta ni riba nan karta, ni un karta bisando nan desentemente, no, no tin espasio. No, al kontrario. No. Al kontrario, esaki ta lokual ku awe ta sosodé den e gobernashon aktual. Simplemente, simplemente interesá, simplemente interesá di kumpli ku nan propio agenda personal. Nada otro. Nada otro. Nan agenda personal. Paso nan tampoko sa kuantu dia mas e koalishon lo dura. Nan no sa. Nan no sa. Éksito. Shownan, kòrda bon. Mei mei di análisis di lokual nos ta bibando, nos sede abrí. Paso mañan, sin duda alguna, nos ta selebrá nos dia di mama. Nos mama ku nos ta stim'ele henter aña, pero mañan e momento ku nos ta dun'ele un atenshon adishonal. Mama e special. Abo tambe. Bin aki nana. Pasobra nos t'ei pa un di bosan ta e felis ganador dia 3 di yüli. I den e kampaña aki, Mama e special ta un oportunidat mas pa di un manera ku un deskuento chikitu special abo por ranka e blachi ganadó pa un di e dos Hyundainan ku dia 3 di yüli dos famia lo wòrdu hasi kontentu den e pais aki. Pasobra meimei di tur e turbulensha ekonómiko aki, MFK, Movementu Futuro Kòrsou, nos t'ei. Nos t'ei pa di un forma òf otro kontribuí ku un granito na bo pa por satisfasé bo nesesidatnan. E nesesidat por ta dje outo pa bo stòp di kue bus ku ta kostá bo awe. E ta kostá bo for di bo salario mínimo ku bo tin. Éksito! Suerte! E ta kostá bo. Por ta bo ta bira felis ganadó di un outo. Balor 25, 30 mil florin bo ta gan'é pa simplemente 10 florin. E Hyundai Eon. Un outo di balor di 20.000 florin. Bo ta gan'é pa e balor di simplemente kobra kumpra un lòt di 10 florin. E aporte ei ta nos aporte pa awe den kuadro di Dia di Mama, nos ta ei te ku 4 di e tardi, spesialmente pa awe. Pasa kinan na Saliña. E ekipo di MFK ta ei kinanan pa yuda bo, pa sirbi bo, pa ranka bo blachinan. Awor aki nos tin hendenan ta rankando nan blachinan, nan number preferí, e number ku bo ta buskando, bo ta rankel. Dia 3 di yüli ta bai tin dos famia ku ta gana e outonan aki, dos outo. 10 florin so so, pero den kuadro di Mamai Special ranka tres, paga 25 florin. Shownan, t'esaki awe nos ta bezig ta bibando. Un pais goberná dor di un gobièrnu sin vishon, un gobièrnu ku a pasa medidanan desbalansá i e kos no a keda te einan, shownan, e no a keda te einan. Mas medida na kaminda. Mas medida na kaminda. I ke esaki ta bai nifiká? Mas gòlpi na nos ekonomia. Anto no lubidá lokual m'a bisa un par di minüt pasá. Jardim ta bin anunsiá bo ku e tabata tin un surplus den aña 2013. Awèl, mira pa ora bo tende kòki, bo realisá ku el a kue sèn for di bo saku inhustamente. Hink'el den e kaha di gobièrnu, pero despues e bin gana broma ku e tabata tin el a sobra sèn den kaha di gobièrnu. E sèn ku mester a lora den ekonomia. E sèn ku inhustamente el a sak'é for di bo saku atrabes di e Lei di Seguro Médiko Básiko, atrabes di e OB di 6 pa 9%, atrabes di e OB ku a subi bai 9% ku nos a bisa nan, nan ta bai kibra nos turismo, anto nan di no, esaki no ta bèrdat. Frakshon di MFK bo ta papiando kos for di sla. Bo no sa nada. Bo san bai lesa bo san dokumentonan. Anto ata e resultado di e lesamentu di dokumento. Ata e resultado di e OB 6 pa 9%. Nos pais a bira karu den tur e islanan karibense ku tur tin e solo. Tur tin e playa. Tur tin e ambiente tropikal ku awe bo tin na Kòrsou tambe. Pero sinembargo e kompra den nos tiendanan no ta ideal mas. Pasobra nos a bira un isla karu kompará ku Cayman Islands. Nos a bira karu kompará ku Bahamas. Nos a bira mas karu kompará ku Barbados. Nos a bira mas karu kompará ku Antigua. Islanan den Karibe ku ruta di kruseronan tambe ta pati na nan porta. Nos a bira mas karu ku Aruba. Anto nos benta di nos sentro komersialnan, nos benta den nos tiendanan den Punda ta sufri bou di sirkunstanshanan aki. Pero nan di no, no ta bèrdat. Awe un aña despues di oumento di OB 6 pa 9%, ata e realidat. Turismo a kuminsá baha. Turismo ta bahando. Kontinente norteamerikano sifrasnan ta bahando. Venezuela ta kayendo por kompleto. Rasonnan hopi. Gobièrnu zero solushon. Manera nos amigu Gilmar Pequisas ta bisa, En los próximos meses no ba a pasar nada. I ta bèrdat. Úniko kos ku ta bai pasa den e próksimo lunanan ta mas medida. Solushon na problemanan? Zero. E gobièrnu aki no tin niun klase di solushon. Pasobra, kiko ta nan preokupashon? M'a komprendé, Minister Van der Horst ta bringando awoki pa buta un amigu den e puesto di sekretario general. M'a komprendé, òf, e resultado ta ku Asjes a buta su kasá traha kaminda e tabata ke finalmente pa e bai traha. Paso e kos no a kuminsá na Banko Sentral, shonnan. Asjes tin 3 aña ta buskando pa su kasá bai traha un kaminda. El a kuminsá den Wegenfonds. Ta tin un financial controller ku Wegenfonds tabatin mester. El a lobby, el a puntra, el a pidi. Pasa bo, señora. Mamai special a te mese. Shonnan, el a kuminsá na Wegenfonds. Ta tin mester di un financial controller. El a kuminsá lobby. El a pasa e proseso di werving en selectie. Deloitte en Touche e no a keda kla, shonnan. Despues a bini CPA. Boso ta kòrda? Prohibí pa lubidá. CPA. Ke a pasa? Tampoko. E no a keda kla. Despues a bini CTB. Tampoko e keda kla. I awor aki finalmente el a bira Banko Sentral. Anto bo ta puntra bo mes si 21 di aprel 2012, no? E yamado na pueblo. Esei hendenan ku a bai dilanti Banko Sentral. Riba un djasabra, 21 di aprel 2012. E yamado di Pueblo Soberano pa bai protestá dilanti Banko Sentral. Ora tabata bai tuma lugá un reunion di Hunta di Komisario di Banko Sentral. Ku por sierto, pa esnan ku no tabata sa, ta tin hende den Pueblo Soberano ku no tabata eens ku lokual tabata bai sosodé dilanti Banko Sentral e djasabra. Pero, no opstante di esei, e lucha, e gritu, e reklamo ei válido awe pa bo weta integrantenan di Pueblo Soberano asina entusiasmá ku asta bo ta boga pa bo kasá bai traha den e banko aki, Banko Sentral. E Banko Sentral ku ya kaba nos a saka afó, e konklushon ku bo ta saka afó ku ta un lugá di dump hende ku ta sostené MC Tromp. Sí. Ex procurador ta trae den, ex gobernadornan ta trae den, ex ministernan di finanzas ta bay trae den. E ta manera un lugar caminda e fabor ora bo a cumpli cu MC Tromp, despues tin un fabor ta wordo paga bek na bo. Bo ta haña un cupo di trabou cu salarionan extraordinario ta wordo duna den bo direccion. Ke men no ta pa analisá pasobra na final di dia e persona bai traha unda ke ke. E punto ta si analisá abo komo pueblo kiko ta e preokupashon mas importante ku e gobièrnu aki tin pa ku abo komo pueblo. Abo ta su prioridat? Segun mi e kontesta ta no. Nan ta preokupá ku e kosnan ku nan tin ku regla pa nan entorno di nan famia. Shonnan, si mi kasá ta bin di un famia pudiente, no? Su mama, su tata, nan a traha pa nan tin. Bo ta kere mi suegro? Bo ta kere ami mes komo persona lo a permití mi mes lastra mi kasá den prensa i su nòmber pa tur hende papia tur tipo di komentario riba dje? No, lo mi no a permitié. Ki tipi hòmber mi ta pa mi laga mi kasá su nòmber slenter tur kaminda djis pasobra m'a regla un trabou p'e? Trabou? Shonnan, si mi ta bon prepará, si bo ta bon prepará, no matter unda. Bon, den un pais manera nos ta awor aki difísil. Bo ta kana rònt, bo ta buska, bo ta solisitá, bo no ta keda kla. Pero e problema ta no, e problema ta keda ku e interes di e kosnan ku nan tin ku regla ta nan kosnan personal. E problema no ta atendé ku bo prioridat. Un ta bo prioridat na e momentonan aki ta e problema ku nan tin riba nan mesa pa trat'é, pa solushon'é. No, al kontrario. Nan tin mas medida na kaminda. Nan ta bai krea mas problema pa bo i bo entorno i bo famia. Mas medida ta bai nifiká gastunan, pèrdida di forsa di kompra ku ta bai okashoná ku sierto negoshinan simplemente no por wanta e ekonomia bou di e sirkunstansha aki. Ante esei ta bai buta ku tiendanan, negoshinan lo tin ku disidí ku si nan tin ku sera nan porta òf nan tin ku batra adó. Anto ora nan batra adó, t'e mama òf e tata ku ta pèrdè e kupo di trabou di entrada. I esaki ta e medidanan desbalansá ku e gobièrnu aki sin vishon ta bai sigui tuma tanten nan ta sintá riba e stulnan. Anto lokual realmente nan ta traha riba dje ta nan entorno personal. Kuidando pa nan ta ok. Welcome na e gobièrnu di Pueblo Soberano. Esaki ta e resultado di e gobièrnu di Pueblo Soberano. Ta mi ta bisa, skucha efo. Skucha efo. Skucha e bati, e batimentu dje kurason dje pueblo aki ku simplemente no ta soportá mas tur lokual a kontesé den e último diesnuebe luna aki. I esaki ta e bèrdat. Ami no tin nodi bis'el. Mi por keda ketu mes. I ora bo ta tende ifo, bo ta tende kuantu krítika tin riba e manera ku gobernashon ta wòrdu hiba. E gobernashon aki. E gobernashon di Betrian. E gobernashon di Daniel Hodge. E gobernashon di Ivar Asjes. E mesun koalishon, shor. E mesun koalishon di Partido Nashonal di Pueblo, éxito señora. E mesun gobernashon di Partido Pais, e mesun gobernashon di Pueblo Soberano, e mesun gobernashon di Glenn Sulvaran ku a kue asiento di Partido par. E mesun gobernashon. Sostené i sosteniendo Gabinete Betrian. Gabinete Hodge i Gabinete Asjes finalmente. Shonnan, awe, apesar di tur e kosnan ku ta sosodiendo, un kos ku nos no tin mag di pèrdè, e speransa ku di bèrdat un mihó Kòrsou Ta posibel. Pero no bou di e sirkunstanshanan aki. No bou di e sirkunstanshanan aki. A Cedric? Bou di e sirkunstanshanan aki, imposibel, imposibel ku nos por logra un mihó Kòrsou. Ku sigur ta posibel. E ta posibel, shona. Pero mester bini un reforma. Mester bini un reforma. Un saludo tambe na nos amigunan, esto e ta drenta cana sali, Elvis Andrade cu mañan tambe lo cumpli un aña mas di bida. Señora pasa bo! Esaki ta programa di radio, ayananan Mamai Special. Dal bai, dal bai. Nan ta drenta wak nos prepara kinanan cu camera spanta. Shonan, Cetrey, bon dia. Cua bai? Bon dia, bon, dushi. Sí? Sí, tremendo. Kere mi comparti algo cu nos oyentenan, oyentenan bon dia. Bo ta, no, boca ta gege, ha? Ta ki tin? Happy hour di, di Lovers, orange juice, nectar, all natural, lightly sweetened. Shonan, boso tabata sa, bo tabata sa, Cetrey, cu cada un paki Di Lover su jusnan tin un mensahe positivo di Dios riba dje. Sí. Un palabra positivo i m'a tende un pajarito fluit mi ku e empakenan aki ta bai kambia un djis aki den dianan aki anto ku bo sa ku kada kada jus ku bo ta bebe e frutanan aki ta wòrdu importá dor di Lovers for di un pais kaminda nan ta haña e mihó selekshon di e fruta ku e jusnan ta wòrdu traha for di dje. Manera e aloe, bo sa di unda ta bin? Sur Korea. Pineapplenan, bo sa di unda nan ta bin? Peru. Awor aki mi a komprendé nan ta bai switch Santo Domingo i tabata ta tambe un di e kosnan grato ku nos por a kompartí ku e delegashon presidensial di San Domingo ku tabata tei te ku ayera na Kòrsou, Ministro Mejia huntu ku eks Minister di Komersio Guillani ku awor aki ta Embahador Roving pa Caricom i tambe direktor enkargá ku e fondo europeo ku ta toka Santo Domingo. Manera bo san sa tur pais den Karibe, den e kaso aki Santo Domingo tambe, nan tin akseso na fondonan europeo, nan tin akseso na 165 miyon euro pa aña òf kada proyekto. Anto nos komo Kòrsou tin 11.25 miyon euro, por sierto 11.5 11.25 miyon euro ku a firma na Sint Maarten huntu ku embahador di Union Europeo ku ta sinta na Guyana. Nos a firma e 25 miyon florin ku nos tabata bai invertí nan den sinku bario den kuadro di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. Señora éksito, suerte! Dushi dia i mama mañan. Ke men, sí, kada paki di Lovers i ta un di nos sponsorsnan. Nos tin awa Lovers, anto meinta nos ta haña nos pastechi riba djasabra i tambe nos paki di juice. Chris, bo ta haña bo pastechi, eh? No? Nan a laga bo, ya, bo a yega lat no. Bo a yega lat. Sí, shownan, i kada, i bo por weta trucknan nobo tambe di Lovers tur riba kaya ku un mensahe positivo. Shownan, i danki na. Nan ta riba Facebook tambe bo por mira nan propagandanan bunita. Korekto, Foto di tin hopi bon enka den otro. Un di e poko fabrikanan ku a sobra nos den e pais aki. Era ku ta bisa. Fabrika. Fabrika mi ta papiando di ku nan ta kue produktonan òf lanos materia prima ku ta wòrdu importá djafó pero ku finalmente ta wòrdu produsí e produkto final aki nan na Kòrsou. I nos tin ku duna honor na esnan ku te ainda sa mei mei di e sirkunstanshanan aktual ta logra tòg di tin ya un kompania asina aki up and running ainda mei mei di tur e E desgracia economico y un pais cu ta wordo goberna simplemente cu maneho fiscal. Sa kita un maneho fiscal? Ora e gobierno no sa nada otro di haci cu pasa medidanan di aumento di belasting pa subi su entradanan den cada di gobierno. Calke otro gobierno lo a. Think out of the box. Anto impulsa crecemento economico cu lo a crea automaticamente mas ingreso den cada di gobierno. Pero loke mi ker kompartí ku bo sabe mi ta ami tur dje sabra mainta mi ta sali kas for di shetor promé kos ku mi ta bai hasi mi ta bai pela anto awe tabata un sentimentu dushi ora mi ta sinta einan mi yega un tiki laat awe dus mi no tabata promé hende manera tur siman anto ku un kabayero ta drenta anto e ta bisa mi ku ku Bo sa, mi tabatin mi dudanan den e proyekto di reforma ei i m'a pensa ku ami lo no ta un djesunan ku lo firma ni sostené e proyekto ei. Pero mi tin ku bisa bo sinseramente, e ta bisando mi, ku despues dje akontesimientonan di e siman aki, mi no tin duda ku reforma ta e kaminda kaminda nos mester bai, ku di bèrdat reforma ta e úniko vehíkulo ku por hiba nos na un mihó Kòrsou. Anto e tabata hopi great pa tende esei, pasobra mi ta kere sin ku nan mes sa, nan ta nan ta impulsá e pueblo pa sigui, pasobra ya nos mi ta kere nos ta riba bon rèkert kaba ku e firmanan, pero nan ta impulsá e pueblo pa sigui firma pa reforma i e pueblo ta mirando dia pa dia ku nan úniko solushon pa tin un gobernashon duradero i transparente ta reforma. Anto nos a sigui traha duru riba esei. Nos manera mi ta hende Gerrit ora mi ta bin kinan ta informá bosan diferente dje akontesimientonan ku pakiko e proyekto di reforma, pakiko un mion Kòrsou ta posibel. Mi ta kere bosan tambe ta tuma nota diariamente di kosnan ku ta sosodé. Anto nos sede ta abrí tur dia di ochor i mainta te sinkor. Nos tin un sendenan den kaya tambe ku ta kolektá firma. Si bo no topa nan òf si bo mira nan, para trankil. Òf si no, bo por pasa serka nos. Sí, si no nos sede ta abrí tur dia di ocho pa sinku. Nos ta akinan tur djasabra mainta. Ke men di drop in, sostené e proyekto pasobra e proyekto aki lo no benefisiá ami, lo no benefisiá Gerrit, Lo no beneficia MFK, pero lo beneficia abo y nos tur cu ta biba riba e pais aki. Locual e lo e lo trece ta stabilidad. Stabilidad, punto. Esun cu ta goberna bo ta esun cu finalmente abo a scoge. No por tin un hende sinta riba e stoel cu abo no a scoge, pero e ta gobernando bo. Anto ora bo tin un hende ku bo no a skohe ta gobernando bo, bo ta ña bo ku e situashon ku bo tin, e situashon ku bo tin aktual. That's it. Ta esaki ta e realidat. Nan no sa kon resolve kriminalidat. E úniko manera pa bo solushoná kriminalidat ta dor di krea kupo di trabou. Shownan a pasa binti aña di tur tipo di gobièrnu. Tur tipo di gobièrnu se trei. Nos a maka mei tur tipo di kombinashon di koalishonnan den e último 20 añanan. Niun no no tabata sa di krea proyektonan ku por a akumulá shen, doshen, treshen kupo di trabou. Nos a bin ku un proyekto, Sambil, un sentro komersial ku ta habri, dal bai, dal bai! Ta habri i ta akapará 2000 kupo di trabou bou di un dak. Shownan den den pasado no. Felis meinta. Bai señora. Hendenan ta sigui drenta aki den nan Mamai Special. Mañan nos Dia di Mama ku ta wòrdu selebrá mundialmente i MFK ku a sabi di organisá un special, un week special pa mañan. Malkriá nos mama. Sí, aun ku un outo a shona pa dies florin no, pa un pakete di tres lòt ranká di balor di dies florin kada un, bo ta paga bintisinku euro. Pero e kos ku bo ta ranka i no, Ta e gesto na bo mama ku por ta tres di juli e ta e ganadó anto si e di kurason. Kere mi, Dios ta wak nos tur den nos kurason kiko nos tin anto kiko di bèrdat nos ta nifiká. E lòt ei por ta nifiká un outo nobo nobo. Un outo pa e famia. Kuminsá ku e mama tambe lo ta felis ku e famia resolvé por ta e problema di e transporte ku awe nan no tin òf e outo Kachipin ei ku ta lora pero gasta masha hopi gasolin anto no tin airco no ne. Awe den e pais aki si bo sa kiko ta nifica no wordo goberna door di esun ku tin mag di tin e derecho di ta sinta riba e stoel lo bo firma pa reforma pasobra ta stabilidad politico. Éxito, éxito. Ah? Se, babi, se mama, que men, ta pe mama mes. No, pero ni mag di saki pa cumpra peno. Ah? Bota, bota guarde den, bota in que lot den Bijbel o wat? Ah? Na Salmo, ka? 23, no? Éxito, señora. Bota Dushi di mama, señora. Ah, ok. Tin dos, señora, tin dos. Bosa no bringa. Shonnan, akinanan un ambiente manera nos gusta, un ambiente di pueblo, un ambiente ku pueblo, un ambiente pa pueblo, kaminda abo ta ranka bo blachi, shonnan, tres di yüli, no bringa, tin dos outo, no ta un so, dos outo. Bo por ta e felis ganadó di un di e dos outonan aki. Simplemente bin kumpra bo lòt, pasobra si bo no ta, si bo no tin e lòt, bo no ta den wega. Shonnan. Y nos a prueba caba, nos ta su famia feliz caba. Dus Famia Plantain. Tin dos mas den porta ey, nos ta bay haci feliz. Pasobra e autonan nos no ta keda cu nan. Di un of otro manera nan tin cu bay. Correcto. Y esey lo ta e caso tambe. Dia tres di juli dos famia lo gana e auto y nan lo ta feliz ganadornan di e auto y cu un dado momento ya. Sea p'e motibu di di bandera, di tata, di mama, nos ta bai hasi dos famia kontentu. Dos famia. E tatanan a kuminsá prepará nan. Cedrey, Pasobra nan dia ta yega. MFK, ki ta pasando ku MFK? Bo ta yegando un fecha importante. MFK ta sigui krese, aunke e akshonnan i e manera ku nos movementu bin ta profilá, bo ta. Bo ta pensa ku ku tu tu un un adulto kawa. MFK ta. MFK ta. Pero apenas nos ta bai kumpli kuater aña i nos ta preparando un djasabra mainta manera djasabra aki pa nos bai komparti ku pueblo kompleto pa nos selebrá e di kuater aña di eksistensia di MFK. Un organisashon ku nos lider polítiko e tempu ei hóben, mas hóben anto, pa mi no insult'é p'e sintié malu, prominente den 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 polítika. Bo ke men mi ta tin, bo ke men mi ta tin kabei pretu. Ménos kabei blanku, si. A disidí di dal un stap i e stap ei awe ta pagando dividendo. Bisa MFK lanta na 2010, awor aki nos ta 2014, i pa nos den gobièrnu òf for di gobièrnu ta kuater aña eksitoso ku nos a bin ta kontribuí na polítika di Kòrsou. Asina eksitoso ku nan a organisá un golpi di estado pa saka nos for di gobièrnu, pero esei no relevante awor aki, relevante ta ku nos ta bai selebrá Nos kuater aña ku pueblo di Kòrsou. I esei ta otro siman djasabra, shona. Otro siman djasabra for di nuebor te ku un or aki na bo sede lo ta bai tin fiesta, Chris. Komementu, bebementu, sano si, sopi, kiko? Konta nos un tiki, ki ta bai pasa? Letter, koi kome, koi bebe, nos ta. programa, e programa aki tambe lo tin naturalmente, pero habri caminda nos tin, boso tur cu tin, nos comparti cu boso, intercambia di idea cu boso, esun cu bay live, nos bay live cu ne, pero algo di famia tambe, no un celebracion strak, bin na bo calson cortico, bo t-shirt, manera bo sinti comodo, bin comparti cu nos, bin celebra cu nos, nos di 4 aña di existencia. Correcto. Esey ta diasabra, otro siman, dia 7 di mei, ora MFK ta cumpli cu 4 aña di existencia. Apenas 4 aña di existencia. Dia 7 di mei, otro siman, for di 9 or di mainta, te cu 1 or di merdia. 1 or di merdia, nos tin un festeho chikito, chikito, pero e curason habri pa tur esnan cu un dado momento ta sinti cu en berdad e filosofia politico cu nos tin ta biba den curason y cu finalmente locual e ruta nobo cu mi persona sigur a encamina un aña y mei, casi un aña y mei pasa caba, no? For di december di 2012, caminda m'a bisa, lamentablemente, den e pais aki, si nos no reforma nos democracia, nos no ta bay biba temponan miho pasobra e intrankilidad politico cu nos tin den nos pais ta debi na e instabilidad politico cu nos tin awe den nos pais. Esaki ta e realidad. Un realidad ta y nos tin cu duna mas poder na nos pueblo pa un dado momento su voz wordo respeta. Awe e voz di pueblo simplemente por wordo bota un banda despues cu e resultado di eleccion ta conoci. Y naturalmente ya sabi, nos lotnan lo tin. No exclui cu lo por tin un sorpresa, cualke gimmick pa cu e lotnan. Dus wak pa bo tin, si bo no tin, bo pasa aki dilanti mes cu bo auto, apoya nos, sostene nos, nos ta keda contento, pero si bo bin comparti cu nos, nos ta hopi mas feliz y nos ta intercambia di idea, nos ta tende di bo tambe, kico bo ta haya bon, kico bo ta haya malo, kico bo kier pa nos traha riba dje, con bo ta mira nos, aunke mi ta pensa cu nos ta performa hopi bon, pero bin comparti cu nos, bin, bin, bin tertulia cu nos un rato, na nos sede, y nos ta pasa un rato ameno hunto. Correcto. Y shonan, un miho Corsou ta posibel. Awe diasabra, dia 10 di mei, nos ta aki te 4 di atardi, sala, of aki nos tin diferente famianan, personanan, tatanan, rancando un blachi aki, rancando un mas special, tres lot, solamente pa 25 florin, caminda, tres lot di balor di 10 florin, 10 florin, bo ta participa un dia mas den e fundraising pa gana un di e dos autonan. Anto, esaki, awe, te cu 4 di atardi, nos lo t'ey na Saliña, di Lindbergweg, banda di Studio 99, habri pa sirbi y asina bo tambe ta por ta un di e feliz ganadornan di un di e dos autonan cu lo wordo rifa dia 3 di juli awor, caminda cu djis un dia despues, ah? Celebrando 30 aña di nos bandera, ah? 30 aña di nos bandera. Y esaki ta MFK, Movimento Futuro Corsou, yegando na su 4 aña di aniversario y di un forma por ta chikito, ameno, pero otro siman diasabra, for di 9 or di mainta, laga esaki ta un invitacion personal pa cada un di boso cu ta sinti y cu yega aki na comparti cu nos. Y nos lo tin, nos lo tin, nos no papia over di mil y un tema, pero corda bon, nos lo ta den un ambiente di festeho. Esey ta locual nos tambe diasabra awor, nos tambe ta celebrando y programa di Radio Mas lo ta mei mei di henter festeho, ja, Chris? Tambe otro siman, no bin den short, manera beach bo tambe, bin bisti sobra ta un fiesta un tiki formal tin, no? No di bisti manera tambe e fiesta di Miss Kòrsou. Canta polo cu nos, esey ta nos tambe asina. Correcto. Polo ta pa nos cantele, drop in, drop in, nos warda nos tur. Pa asina nos celebra e pa nos un milestone y e manera cu bisa, 4 aña, pero ta parce cu nos accion cu accion di un organisacion di 20, 30 aña bieu, pero apenas 4 aña so. Anto esaki ta djis e kuminsamentu, hopi mas kos bon por bin pa pueblo di Kòrsou, sigur salí for di MFK. Nan por trata di tur manera di pinta nos ku mas hopi kos, pero nos meta ta bosnan i ta esei nos ta traha pa dje. Asina mes, esei tabata Cetrey van Heydoorn, nos tesorero den bestuur di MFK, ku a bisa bo, si e bisa bo ku tin fiesta, tin fiesta. So te ta maneha e poko sèn ku nos tin, ku tin budget pa otro siman bèrdat nos por tin un fiesta. Ta bai tin koi kome, sòpi, ta anyway, un fiesta manera mester ta, sede habrí speshalmente for di oranan di meinta nuebor te unor, bo ta kordialmente invitá pa forma parti di e festeho aki ku nos lo selebrá Kuater aña di eksistensha di Movementu Futuro Kòrsou. Suerte papa! I shownan no lubida Mama e Special kuator nos ta sera un regalo por ta ta mustra simpel pero e por nifiká un regalo hopi grandi. Ta un auto. Un dje dos autonan bo por gana i den kuadro di Kawai Señora di Mamai Special ta nos manera di yama tur nos mamanan, nos welanan, nos rumannan ku ta mama awe, e ser humano hende muhé ku tin e, nan nos bisa, e grasia di Dios pa nan por ta mama, pa nan por karga e yunan ku awe nos tin awe den nos pais, baby, Ya caba hoben, adulto, un dia a drumi manera nos tur nuebe luna largu den barica di nos mama. E mama ey ta esun cu mañan nos ta yamele di mil manera cu nos conoce di ta hende bunita cu otro, dushi cu otro, nos ta yamele danki. Nos ta bisele mama nos stima bo. I nos ta dispidí ku e mensahenan aki, Shonnan, mi tambe. Mañan lo mi tin ku gasta un yamada largu pa mi mama, pasobra mi mama ta leu for di mi, pero serka di mi kurason. Lo mi yama mi mama tambe un pabien riba su dia, i mi sa ku mi dos ruman muhénan lo hasi mesun kos, pero ami komo yu hòmber lo tin ku sabi di hasiel na mi manera, i mi tambe lo hasi mi kos pa mi mama. I no dado momento dunele e danki ku ta e grasia di awe ami por tei akinanan pasobra ta huntu kuné m'a bringa i mi tei awe i di mes un bek den dia di tata i bo ta hasi mesun kos p'e tata ku nos tur ta bestí. Pero den e kuadro di mañan dia di mama for di akinan di studionan di Un Mihó Kòrsou ta posibel nos sinsero Mihó deseonan di parti nos komo bo yu, paso mi ta yu di tur ser humano ku ta un mama, mi ta konsiderá i mi ta duna rèspèt na tur ser humano awe ku a sabi di ta i ta un mama, mi ta duna nan rèspèt, mi ta deseá bosan un felis dia di mama i ku kada yu sabi di hasi mañan nan mama sumamente orguyoso di lokual awe nan tin komo famia. Shonnan, tatanan ta esunnan ku tin ku take a job, foral ora tin yunan chikitu mañan, pasobra nan tin ku hasi manera te yu, ah, e baby, e e tete esun ku ta bezig ta mandando e tata bai hasi e kos pa e mama. Ke men, tatanan tin un ròl hopi grandi awe. Awe ta dia di kore bai Punda, awe ta dia di kore bai otra banda, bai gasta un tiki sèn p'e mama. Ah, un regalito, ah, ta un ta un esensia di demostrá e gratitut. Na e ser humano ku awe ta mama. Shonnan, ku esaki, felis dia di mama, dushi dia, dushi weekend, enjoy, nos ta kinan te ku kuater di atari, specialmente pa sirbi bosnan den kuadro di e Mamai Special. Tres lot, 25 florin, dos Hyundai nobo nobo, aña 2014, tres di juli awor, abo por ta e felis ganador. Danki, un felis meinta, te djamarsa awor. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel.